kilen khaitene jutao kisa kalaima bai boro asuk video rok khone ani je maimi hangar hotel no kisa mani abo khai belai khano ang chajakliya chini brother songjuri o video nai tongkhang kai borong no balam sogani o video ang borong ni mungui ba haimya sana thangya khe batai kisa bujilaiman bisingtei जों जतनो वानसुक लाइकांगे ते किसा जाखामनि चंगमानि मियानि जे अंको इंसिडेंट होतये मिया कासे मानपि सोशल मीडिया ओ वायरल अंगि दंगो मामी हांगार होटेल जे कस्टमर बाय मामी हांगार होटेल स्टाफ रok जे जोंजाल अंगनि वाल ने नाय मानि न थैनाय मामी हांगार होटेल उनार तपनदा सोशल मीडिया नि बिसिंते साइखनार कालुको रकनो साबनि काहाम साबनि हामया फिया बाबो जे कस्टमर बाय वाल ने आबनो बेले जाया नि साका ते खा दोजाखा हेपनो बकेबनो हामया ani saliya jotono kaham hini sakabo फिया बाते किस्सा बुल बुजानो kaham kheno sangcheri nai nai kaham kana thangi mang khamu hini saka wal ni sanangala khamu hini saka tei o manpli tak beleng social media kase tongo tai sini mami hangani unar beleng khadu jakha social media wa asake pirijak mani caption dongno teinai haipano je social media upload khani rongno bote koikha norok social media to rudi haipano full detail nai rudi hini saka tai norok o manpli nungman pore bahai ma tongtolo comment khaisadi ani hotel no toino kaisa kok kasajak miani abno tei kisa kai video mia link khaijak khachini manai songni khok angko page tei no Instagram rogo kobangma page tei kobangma media house eba kobangma media platform tei Instagram hinde Facebook YouTube kobangma phasenti no page jagi tongo mai mi hangar hotel no toye abon tei no kisa angbo kaisa a hotel ni nok phangi tongo bayang kisa khopper nai nai ma phek mia chini munai songkhai ka biang nai jani bo semeya angkang kai borok ani hotel bisingo borok galai na kobang ko khonai ang borok no gairengo asuk deni saka afro baji khana prai no 4ta duporni eba sarir ni ni mano a jorao ang borok no gairengo asuk deni sama bai gairengo borok sai sakang tai dalsa borok ro tongmani angkai aborok sabai khana borok number kalai mani angkai sabai kha borok abun sai sakang ni best jara tongmani chamani ya golo ani oro je tongnai rogani monai songno hinde ani bati jani bagina joto ani nijen borok mangse oro je samung khaine rok kebo waiter ba housekeeping ani kriyo jaga joto no nang somon baksa kai nogo ba nayo ani monai ani bagina eba ani bati jani no ge borok thangka abo clean khaine hinai clean khaima jorawo je chini monai song video saroknai borok ni gairing nok ba kisa saka walong tomo bai engkai anje bati jaba ani monai song clean khaina thanai rok borok silip khaijagai bati ba mairang klai thangkai no bong jutao no 7 jon angkhana borok khailai mani biangni bawabla saimaliya ge borok mai chalai ne hine nok bising to jagari mali ajorao belo no bir tongmani ge borok no gairing nogo ang jagari mani jagari borok sai sakang tai kubuni pati rok tongmani kubuni base ni borok rok ge borok samani ya golo kilin khaitene bong jutao kalai kha abo bai kok kasaka belai khano abo kobangma channel logo pirjakha kilin khaitene jutao kisa kalaima bai boro asuk video rok khone ani je maimi hangar hotel no kisa mani abo khai belai khano ang chajakliya chini brother songjuri o video nai tongkhang kai borong no balam sogani o video ang borong ni mungui ba haimya sana thangya khe batai kisa bujilaiman bisingtei जों जतनो वानसुक लाइकांगे ते किसा जाखामनि चंगमानि मियानि जे अंको इंसिडेंट होतये कबंगमा media channel एबा Instagram एबा Facebook कबंगमा media platform no yakar jakha hoyto ba borok siang khana saime yangi phano caption rogo kobangma sijak hotel ni maimui bognai bahai ke mai chanai rongna sak nangya khayama hai ke rogo caption rok sika engkai jara seinai borok ni bachaya kare hoyto ba borok saimia sia bade o video no nai semi sikanani chongo kisa norok bo kisa saimon sugui sikangge ang belai kono chajak sukamu